Il a saccagé son pays, il a sacrifié son peuple pour des promesses criées plus fort que la vérité, pour des drapeaux brandis comme des armes levées. Il a parlé d'or, il a vendu du vent, des murs dans les têtes, des rêves en ciment. Il a juré que le ciel serait toujours bleu pendant que la glace fondait sous nos yeux. Il a saccagé son pays, il a sacrifié son peuple sur l'autel brûlant de l'idéologie, dans le vacarme des slogans et des faux prophètes en folie. Il a ri des savants, il a fermé les livres, il a troqué la nuance contre des vérités ivres. Les faits sont devenus des ennemis publics, la science un complot, la raison un trafic. Pendant que les tempêtes frappaient plus fort, pendant que les rivières sortaient de leur corps, ils promettaient un passé mythifié, un empire figé, glorifié, fossilisé. Mais le monde avançait sans attendre, des laboratoires aux lumières, sans des circuits gravés à l'échelle atomique, des puces plus fines que le fil du mythe antique. Il a saccagé son pays, il a sacrifié son peuple, croyant tenir l'histoire entre ses mains, ignorant que l'avenir s'écrivait plus loin. Les sanctions lancées comme des éclairs ont nourri des forges à l'autre bout de la terre. On a appris à construire sans permission, à transformer l'entrave en ambition. Le silicium craque, la limite s'effrite, un nouveau matériau déjà gravite. Des électrons glissent sans résistance, une ère s'allume dans le silence. Pendant qu'ils jouaient la guerre des mots, d'autres bâtissaient des réseaux, des systèmes souverains, des codes natifs, des architectures disruptives. Il a saccagé son pays, il a sacrifié son peuple pour une victoire d'un soir à l'écran, pour un tonnerre d'applaudissements. Mais l'histoire est une mer patiente, elle grave dans la roche les fautes éclatantes. Elle n'oublie ni l'orgueil, ni l'aveuglement, ni les empires tombés lentement dans les villes fissurées, sous les néons fatigués. On entend déjà la question sourde, était-ce le début de la fin du monde lourd? Il a promis la grandeur, il a semé la peur, il a confondu puissance et bruit. Et l'écho s'est retourné contre lui, car dans un monde qui court à la vitesse de la lumière, refuser la raison, c'est creuser sa propre terre. Ignorer la science, c'est vendre l'avenir, échanger l'innovation contre un souvenir. Il a saccagé son pays, il a sacrifié son peuple. Et peut-être qu'un jour, dans les livres ouverts, son nom brillera d'une lueur inverse. Non comme bâtisseur d'une ère nouvelle, mais comme l'ombre d'une citadelle.